Perhatikan dulu. Alamak. Bagaimana mau menyerang? Mengantar begitu. Masuk, masuk, masuk. Susah, susah, susah. Passing, passing. Siap. Masuk, masuk.